Үтүө киэһэнэн бүгүн чахчы даҕаны үтүө күн сандаарыйда саймаарыйда сааскы күн сүрэхтэргэ уһугунна нарын иэйии саас саас барахсан саас сүрэхтэргэ таптал тыллар биһигиннин бииргэ буол бу сааскы сандал киһэ Сиргэ таптал, дьоҥҥо таптал бар буолуохтаах өрүтүн. Баҕарабын күн сириттэн сэрии өлүүсүтүҕүн. Ол иһин бүгүн эмиэ эйиэхэ мин Кэллим төрөөбүт алааспар ырыа ыллары. Ол иһин бүгүн эмиэ эйиэхэ мин кэллим төрөөбүт алааспар ырыа ыллары. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэллэ мелодист Иван Аргунов. Ваня, үтүө күнүнэн, дьэ, сааскыт кэллэ дии. Айар иэйиибит төһө уһугунна, кэлин ханнык саҥа ырыалары суруйдун? Тон саас кэлбитинэн эһиини эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбин эмиэ саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонуттан бу сааһыран эрэ киһи быһыытынан наһаа урукку таптал тематыгар суруйар билигин оннук соругум да суох. Уонна сааһырбыт киһи таптал туһунан ыллыы турара хайдара олуона курдук буолуохунан баран таптал диэн баар. Ону көрөөччүлэр иһимиэ итэҕэйгитэ барабын. Холобура киһи ньиирэйи таптыыр, киһи наҕа таптыыр, киһи төрөөбүт дойдутун балаҕанын, күөстэҕин таптыыр. Онон син бир таптал диэн баар. Ону хаһан баҕарар мин биһиги таптыыбыт тииһи диэхитигэр баҕарам. Ваня дьиэти дьиэти сааһыран иһэн таптыыр хайдах эрэ олуона диэн. Онтон таптал киһи сааһыттан тутулуга суох кэлэр дииллэр. Оннук буолбатах да? Оттон таптал диэн киһи саатын, конечно, тутулуга буолуо дии саныыбын. Уонна оттон таптаһарга киһи оннук улахан үөрэх санаата суох, туохха бэйэни билиниэххэ наада. Мин холобура бу киһини таптыы буоллахпына, киниэхэ өйбүн-санаабын, эппин-хааммын, дууһабын барытын биэрэргэ кини туһугар үлэлииргэ кыахтаахпын дуо диэн холобура хааһарбыт киһи ханыан сөп буолаайы. Ваня, эн хас тапталлааххыный? Мин оттон тапталым элбэх, хаам улахан тапталым бу төрөөбүт дойдубар тапталым буолар. Ону бу билин төһө да уу халдаҥ олордоммун төрөөбүт мэҥэ хаҥаласпын олох сүрэхпэр чугас тута сылдьабын. Ол мин саамай улахан тапталым буолар. Иккис тапталбынан то киһи маны уочаратан таһаарабын иккис тапталбынан мин биллэн турар күн ийэбэр, ийэбэр тапталым буолар. Төһө да уһуоҕун иһин сүрэҕим ханныгар уһугарын иһин мин ийэм миэхэ биэрбит таптала иһин күөдьүйэ сылдьар. Уонна үһүс улахан тапталбынан мин бу дьоҥҥо дьоҥҥо тапталбын. Онон ити ырыабар сиргэ таптал, дьоҥҥо таптал диэн тылларынан мээнэ хаҕаламматах эбит. Ити мин ырыаллары диэн ырыам. Кэнники дүүн бу ол ырыам быйыһайын бэсиин уэһэтте күнүгэр 10 сааһын туолуохтаах. 10 сааһын туолуохтаах. Эҕэрдэлибит Ваня. Ити ырыа билигин даҕаны Саха сиригэр олус ылланар, наһаа биллэр ырыа. Дьэ уонна эн бу кэсэтиибит түмүгэр бар дьоҥҥор сандал сааһынан ордук тугу баҕаран этэй? Аты мин бар дьоммор сандал сааһынан ордук баҕарарым этэ биллэн турар аан бастаан доруобуйаны баҕарабын. Доруобуйа баабылана атыны билиҥҥи үйэ түгүн тематыгар этэ булаха атылаха хаһып. Хаана главное доруобуйаны харыстыахха уонна мин суверенитеппин өрө тутар буоллахпына мин сахабын диэн өйдөбүл хайаан да хас дьиэ боруоҥа тылдаан хас киһи дууһата киириэн баҕарабын. Уонна бу мин кырабын харабын диэн хаһан да сэнэммэккэтигэр мин биир дойдулаахтарбын ыҥырабын. Уонна дьолу Күөрэгэйдиин сэргэ күүттэриилээх күндүгэ Ол иһин бүгүн эмиэ эйиэхэ мин кэллим төрөөбүт алааспар ырыалары. тиийэн кэллэ. Ол гынан баран арахсыы эмиэ биир үчүгэйдээх, көрсөр туһугар хайаан даҕаны арахсыахха наада. Бу сандал сааска эһиэхэ ордук тугу баҕарыахха сөбүй? Сааскы күн курдук мэлдьитин күлэ-үөрэ, тырымнаһа сылдьын, элбэхтик мичээрдээн, туох баар үчүгэй барыта мичээртэн саҕаланар. Уонна өссө түмүгэр биири этэрим хаалла. Чурапчы улууһунааҕы Маарыкчаан телевидение аатыттан ыарахан күннэрбитигэр көмөлөспүт Майа телевидение коллективар истин махталбытын тиэрдэбит. Өрүү бу курдук бэйэ-бэйэҕитин өйөһө турун. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.